taráre Allaye hedayet douk zedukkún eriya. Yián tó ekkán 2 minit 15 sekend kilip. Awaz de siná zar, maáng maijja lal samarar dalal ókkol ori iná. Tóile kemor mazé RNC bañdér, duwá kuɗoilla party bañdíyore koumoré divide goréra, íin ódode activity gorédde ítara bóliya. Iíne bicí lamba time foijjonto loi Rohingyar húnore, Rohingyar haça sirare besa kina gorí háiye de asé. Ehón zetót 8-9 bosóror bútore ARSA uçíyore ítarar luo besa, hún besa íin ekkattú ekka, ekkattú ekka homi giyé goi. Kiyólla koumi siní faijjé de Arkanor zobinor mazé Rohingyar hókore wafes loibolla mehénnot gorédde only uggúa party ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army. Tóile íbaré zeto dhoilla gorón asé goijjé duniyair muúntu, Zoom meeting goríyoré, boóut dhoilla hóraf lokob ókkol zubanottú nuaiyé de endilla dibolla saiyó, Allaye kobul nógoré, tarár mehénnot nakam óiye. Ehón noiya gorí party tulí, political leader bonon, Arkanor zobinor mazé noiya party tulíyoré de asé, ham gorón, hók lon, impossible né. Iín hoóide hotá né, iín luwa zaibou de né. MP Shwe Maung buli hoóra. Iínor fisali yó kutta kuñur hodún héiyo de de asé, yá kutta cúor, cúor ókkol hodún héiyo de uá. Hé, ibá MP accíl. Iín kiyór MP accíl de ri? Ar uggúa ku mong folana hoi translate gorí diya kutta kuñur hoçé giyé. Noiya gorí party tulibó hoódde manúic íin zedukkún asó óriya. Tuáñra Ruáingar olad né, Ruáingar fuain né, tuáñrattú ahol asé né? Ruáingar bútore already party ókkol nuaçe fán ogona, activity gorédde éilla ogona. Hone ki goillá? Ziín asé íinoré mozbut goríyoré ham gorái faróno soóna, ham gorédde yíanor mazé bol doóna. Tuáñra de decór bútore nái, baár decór mazé Ruáingar issue-re highlight goródde noní? Goró, ítarar loi bútoror faáñor mazé ítararé knowledge do, ítararé cíkai do, nozanódde óite gile dahái do. Ar uggúa tuli asé de íbaré moómikká thélo na. E nuwa kiyónta ókkol. Hé? Activity gorédde ér bútore hoto dhoilla party. Rezauddin uggúa, hé, íte ek group. Thungking ek group. Nesoleng loi Thungking loi mille félaiya, Shwe Maung uggúa hoódiya, íte ekkán holiya. Siyasot goródde né? Hello? Itará siyasot fúniyoré, iínoré zodi biccác goródde óite gile insaniyot no táibo. Insaniyot morigiyé goi duniyaittú éilla laibo. Ruáingar party zibá asé, already ham gorér ó, goríbo yó, guzori guzori thaimot tó goijjé, duniyaiye deikké, Ruáingaye deikké. Íbaye tuáñra íbar nam loi no faro, kiyólla duniyair muúntu blacklist or mazé tuilto saila tó, tuáñra óiyo de goddar ókkol, goddar. Tóile ítararé gom honódin no hoibá tuáñra. Kiyólla Mog bagi strong óiyo hoi interview ókkol di faror. Kessú NUG háwaye government ottú Ruáingar hók loi dor. Kessúye sorkar, Bormar sorkaror ikká sai deikká. Kessúye Mog bagir camic ókkol boniyóre Ruáingar hók dor. E kemor mazé zeduggún maçal ókkol goráila, Zoom meeting goríyoré, noiya gunda dóri. Tóile Ruáinga mithi giyé goi né? No mithe tó. Ruáingaré mithai no faribá. ARSA r zibá kaed accíl, íbaye hoói giyé, ezzon Ruáingar maafuain zodi saccáir uore zodi ARSA r mujahéd asé de óite gile, íbaye foijjonto loçí zaibou, fissá no zaibou. Ki báfor? Noiya party tuli Arkan loibolla soódde. Ar hodún éçe bútore yar age ARSA re dhoilla bodhoilla hoóilde éçe bútore hodún sónna dóijjuwa. Arkanor bútore asé de íbar ham baade íbaye baade oinno kessú gorí no faribóu. Íte ezzon éilla bála hoónne kiyólla, íte hákikot tuáibolla bútore zai saibóu duwa. Te hákikot failo mottor íinor namor uore, ARSA r namor uore crime goríyoré, ARSA re duniyair muúntu hóraf bóliyo hoóiyoré, voting goríbolla no. Buzí farittó, Rohingya bekum nái. Kemor mazé asó de, ítararé thebil uin do na. Kriminal ókkolóre kurusí uin do na ma. Jáñça suwa, fusí asíyoré do na. Iíne ki jáñça furuinnar bari, iíne ki koumor ham goródde. Koumor ham goittó saádde ítararé golot rastat foóñsaibólla, blek listor mazé tulibólla kucíc goródde. Iínoré honódin mani luwa nozaibóu. Íte 2016 lótiyoré zedún kene PRD ne ec gurúf dilo, héne illa aññí sá goijjí de, 12 wa gurúf more laha mari saiyí. Kene Mog bagi, kene ikká, uikká, héne boóut dila gurúf asé, beggúne more laha, matá laha mari di baade asé. Sólor dilla moto wafes aiyóre gurúf eggúa bani. Buijjó niya? Toi Cómenge ere Arkanor more gurúf uiththé de 2016 more asé, Thanacór maze de Arkan Rohingya Salvation Army hoiyóre gurúf iba no diye niki te? Adine enke boro maca manúic. Ela ite buro óiye noni. Aijja hon de endilla goro. Ehón hotá hoói dile fura giyé noni. Añárar decór more beggún asé. Buijjó né? Beggún asé, enko lorai gorí freedom fighter beggún asé. Tuáñra sáñt diya foribó, enko hotá na. Endilla kintu manúic asé, zeddúr gurúf bainné cúru loi, beggún molla hamari saiyé. Fet baijjó no óiye tottú. Toré añára lidar maniyum, ebbe toré Arkan molla raza bana diyum, bana diyum né. Ehón hotá hoó, duniyar agamotá mane zeddúr lidar lóti loiyóre, gorib foijjonto tuáñra gúne añáráre support goríyore, añáráttu, añárár dec añáráttu mariyóre loi foredde. Ehón héçe Arkanor mazé zetará fight gorér, ikká ikká honó gurúf no baniyum, no bainno, no añára nize no bainno. Gurúf híyan more zaiyóre, tará zetará gorér, tarár fúañti añára gúne zaiyóre lorai gorí di. Tui ehón hotá yián hoós, hoós, toré raza banai di Arkanor more. Tottú lidar no, lidar bafor baf banai di. Eçe asé diri fuar, iín ki? Iín lage manúic hono zani. Iín ki hái dhoóñr óiye hono babo? Fet baijján goró lidar olla, toré lidar diyum hone ni beça? Toré añára hámaká toré lidar diyum. Tui tarare sáñt de. Sai sáñt de, sai. Iín lage lidar asé ni? Uitará oinno decór lidar ottu sil defense goré de átiyar fous, 50 zon, 100 zon, 200 zon asé. Tottú lidar endilla, tui lidar dabi, torká tui dabi goríle. Tottú azan endilla ate dui manúic. Bangladecót 10, 12 wa, 11 wa dhañi asé de, noóle uggúa dhañatir faári de nái tottú. No Issa ók, Musulim ók, no Monno ók, endilla Mondu elakar more, Mondu Muner, Mondu razdán Muner elakar eriya. 11 wa ate dui dhañi asé de. Arkan loi boiyóre lorai goríbo de, dhañi de. No híinottú, híin honíkka áto nái. Tottú ki hone lidar óiye de. Homse hom fot dóriyoré, Mondur manúcor loi fot dóriyoré. Ere 11 wa dhañi asé de, híin to honóggua loi admi asé na beça. Hé, te corom aiya manúic beça tui ya. Ó, oi torá to muille beça, Allah ek beci kuccu re ni. Tor, alar fala. Hotá hoi no zanos, toré no doccúa, ate doccúa de, ate loi ere doccúa sai, freedom ate bana de sai. Toré bana lidar mani. Siyan goribar no tha. Ó badire Rohingya iba ken de hon, bera duniyate lorai gorer de cúlor lóti. Duniyai den thíka lal gori diya, Arkan Rohingya Salvation Army, nine October mazé Thanacór maze de, duk ukur maze, Medador maze goiyóre. Duniyar mazé thíka lal gori diya, alada asé, ite uggúa hotá hoór deriya. Mara hoittó, taré mara hoittó. Taré lidar dimen goiyóre, matá naki maille gom olan. Gurú bái ekka hoiyé na. Assalamu alaikum.